Pal an Amerikaned a zo sklaer a-walc'h, dieubain kêrioù vras hag ivez dieubain porzhioù. Da c'hwec'h a viz Even 1944 oa 'n em gavet ar Re-Unanet 'ba Normandi evit reiñ lamm d'an Alamanted. Met piv oar 'noa dilestret an Amerikaned un toullad mizioù goude 'ba Breizh, amañ 'ba Lomikêl. Petra zo kaoz o vez choajet al Leo-Drez ha penaos oa tremenet an trev? Setu pezh 'vo gwelet 'ba 13 munut en Breizh. Amañ omp ba Plestin, lec'h ma vez lidet an dibenn-sizhun-mañ dilestradeg an Amerikaned. Dont da welet diouzhtu un istorour deus a vro. Yvon penaos oa tremenet an treo? Evel-just e oa ket ganet, n'oant ket ganet. Met an Amerikaned oa erruet e miz Eost. Tri batimant, tri LST, ja, ja. Ar wech kentañ. Ha goude-se, an 13 pemp all, en tout, un ha 80. Moaien deuet deus Bro-Saoz, na? Deus Bro-Saoz, ya, deus Portsmouth pe Portland, gant Ewen, kalz traoù, amionoù, kalz traoù. Deuet oaint da zigas materiel dafar. Ya, ya, evit Brest, evit mont da Brest goude. Deus un tu all vije embarket treo pe tud? Prizonier, prizonierien. Ya. Almaned, Boched, tud blajet hag un marv ivez. Petra zo kaoz o vez choajet al Leo Drez, Plestin ha Lomikêl, Blambeta? Aes oa evit ar batimañchoù. Ar batimañchoù-se oa bet e Normandie a-raok. Hein. Mm -hmm. Et al Lomikêl oa aes, parce que c'est plein an aod. Ya. Ya. Ha ne oa ket gwell war fotoioù, n'eus ket, n'eus ket mein, n'eus ket karreg, n'eus ket... Non, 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 non. Amañ n'eus ket met traezh sabl. Traezh, traezh, ya. Ya, ya. Hag e oa, daoust hag e oa difennoù alaman war an aod? Ya, vel just, vel just. Ya, se, oa Lomikêl, Ya. Lomikêl. Bunkerioù, blokos. Bunkerioù, hag amañ, hein, Hôtel Bellevue amañ, Ya, ya. c'est amañ là. E oan koachet dindan an otel. Gant kanolioù tout. Ya, ya. Ha penaos oa tremenet an treon emgannoù oa bet, tennoù oa bet Non. Tre an Alamanted hag an Non, non, non. Enfin, gev, met Pascals. An Allemanded oa o vont da Vrest. Ya, vont kuit. Vont kuit da Vrest, ya. An tud a lese vont kuit. Résistance, ya, ya. Bet an Almaned a da rekizionet tud ar vro gant o kezeg, da, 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 da sikournet da vont da Vrest. Kas An Amerikan, an Amerikaned goude Bombardene. Bombardene. Ha tud Plistin oa bet lac'het. Gant avionoù. Gant avionoù amerikaned. Penaos oa tremenet an treo gant tud ar vro, ma meus tra an dud? Brav, brav-tre. Brav oa. Ah ouais, yeah. Kontant oa an dud. Oa, kontant oan da gentañ. E benn ar fin, pas, pas kement-se, because traoù vil oa bet tremenet. Ah ya, petra zo bet neuze? Ah, paotred du. Deuet problemoù gant ar merc'hed. Ah ya, certain ret e oa forset ar merc'hed. Ya, ya. Ya. Hag se... Oa bet... Oant ket aet mat, quoi. Non, sur. Ar re-se oa bet ur binijenn petamant oa bet lac'het pe puniset ar re du. Ar paotred du oa lac'het war blas. Ah ya. Rewen, Rewen oa en ket. Hein. Ja. Discrimination oa an armée américaine. Just, just. Ja, kalet. Me 'm eus klevet aze oa anket gwir, me vije prenet lambig, prenet jis, pe roet lambig, roet jis d'ar GI et tout, aze trokoù vije gwet. Of course, ya. Ya, ya. Vel just, sigaretennoù 'm eus e ger c'hoazh. Ya. Leun. Ya, ya, met Amerikaned a eve kalz re. Benn ar fin, n'oant ket reut da brenañ lambig. Ça va être dangereux. Ya, ya, oa tout re dangereux. Ya. Bezañ zo tud c'hoazh n'eus bevet ar mare-se. Dont da welet unan bennaket ba Thierry gozh. Te zo ganet ba Pleir ha peseurt bloaz neuze? 1931, août 1931. Te zo ganet 1931. Ya, en Tedrez, ya. Tredrez, tal kichen lo Mikel. Ah, ya, stag lo Mikel, mais oui, neser oan da voug lo Mikel, oan oan da voug Tedrez, a just just an août. A soñj peus bezañ gwell an Amerikaned ton? Ah ya, soñj meum, ya. Ya, ya, ya. Konto dimp un tamm. Ma zad oa, ma zad oa maez parkeier ma hat neva hope warnam. Dustu, dustu, an Amerikan zo hariout a welem ballonioù gwenn dreist an dosenn begavorn begouet deus se dreist a fe oa a batimenchoù hariout e tont da bord quoi. Kar ai metiel vije ket deun ket pa pagaren quoi. Oa ket uhel an dour quoi. E vije gortoz ket vije ai mor uhel. Hag oa deut bagoù veze d'an blas a eno hag a re dioret e pennaroù. O bern bagoù oa? Pemp vije. Pemp, pemp zo vije samles, ya. Pemp bras? Pemp, ya, ya, pemp bras. Dioret mesi deus pennaroù. Ya. Ar c'hamion zo deuet tout e-maez lesi neuze. Ha c'hwi oa, c'hwi oa bet surprenet zo war gwall Oh, dam, ya, bet oa surprenet. Puis bet just to, met tout da bord an tornod da se liont, eh, quoi. Ya. Ka da, da mar-se, oa ket kin alamantet ba vro, oa int partiet tout. Ben oa int partiet. Joñs 'meus pa oa partiet an Almanted diwezhañ. An Almanted oa da veist, quoi. Hag an, fe, gout an, tout du joñs alet an partiet din, partiet din, se oa, se oa a-raok oa aet da batimenchoù, quoi. Hag e domitiel, e boud domitiel, an dud oa deuet war an hent, fet, peogwir muzik ha pe a soniri, a klaksoni e tiskenn da domitiel e tont deus Kalannuon. Oh, ai an Amerikan, ai an Amerikan, tout an dud oa an hent c'hortoz ne, met ya, met ur grouped almanten e oaint. Chom a oa lec'h, tap a oa lec'h eno e dont da Lannuon. Ha pe hini e boud domitiel, hag e komañse da dennañ. Ur paotr zo bet laoret, quoi. Ho paotr deus a vro? Ya, deus, ah, ya, deus a vro, ya. Ya, ya, oa bet laoret, ya. Dañjerus oa an tamm bihan c'hoazh. Ah ya, eñ oa mont diwezhañ tout a vez gwelet ar mantad, ya. Ha goude peus ket gwelet anezhe ken? Goude ket gwelet ken, non, non, non. C'hwi, gwelet peus treo joaiusoc'h un tamm Ah ya, memes peogwir, ya, ya, ya. Kontant oa an dud gant Libération memes tra pa oa deut an Amerikaned. O fest oa bet gwelet pe? Oh, mat, oh ya, an dud oa savet en tout, hein. Oh ya. Un tamm, un tamm fest-noz a vez gwelet pe un dra bennaket? Ket meus tra, ket an dud non, non dastume gant e kozh hag stadet enne, quoi, met pas, nann, pas a vez gwelet fet chon Oa ket bet dispaket ur bern bannieloù, drapoioù Nann, Frañs, pas, na mann nann, nann? Nann, neuze oa ket bet, non, pas, pas amañ en métier, ma, nann, ma, meus ket bet gwelet po ket, nann. Met petra vije roet gant Amerikaned aze? Oa vije ket roet tammoù kadoioù d'an dud? An, ma, ber dud deuet a welet da batimañ, tout le wechoù goude oa komañs an dud da soudañ paroujoù diwar-dro da dont da welet anezhe, quoi. Hag a vije an, an Amerikaned skoet tre, un traoù chav piv da apchene, quoi. Ha petra vije reit neuze? Oh ben suk, kafe, chokola, chewing-gum, bo sort roain, quoi, ya, ya. Se re plijadur da Oh, dont an dud vije stadet, quoi, ya. Penaos e vije gwelet out n'om gompren pu ar re-se ouie ouient ket galleg, ha c'hwi ouie ket met brezhoneg. Me ket met brezhoneg, tamm galleg ma no, quoi. Fi, po pini non explique ket gwelet ma c'halleg, quoi. Ya, ya. Gout e oamp, pa vije mivesa, oa an Amerikan staget, fi vijinomp heul, ha e fenn, quoi, oa krennadezed bet dro quoi, met, met gentil tout o din, ha. Ah ya, ah ya, gent, ket bet jamez istoar bet na, na ma zud, na mann bet, hag un oa, oa un a batimench, bet eva, deva numéro, tout eva pijo numéro, un oa 515. Hag ez zo bet de tel, gwech, po et batiment-se. Hag a oa un oa ur martolod, quoi. Kler oa eo, no? Hag ez pa deue, a deue da welet ma mamm. Ma mamm vije ho a re krampouezh, quoi. A oa bet ho krampouezh din da daofer, ma en vije joñs, Ha meret yaouank hag a vez brav an Amerikaned? Oh ya, oh ya, darn zo, po quoi. Ja. N'eus ket bet istorioù karante petre o ese, non n'eus ket bet Nann, dimet. pas gant Amerikaned, gant Alman, ça zo bet muioc'h. Ah ya. Bet zo bet mer touzet, quoi. Ya, sur. Voilà, Ha se peus bet gwelet Malo Mikel? Ya, me me oa yaouank da c'houlz, se n'interesse ket non, ket mesi da c'houlz, quoi. Non. Penaos evit prepariñ tout an traoù-se oa bet pouezus war ar Rezistañs 'ba bro. Dreist-holl ar bloaz diwezhañ e 44 petra oa bet labour ar Rezistañs. De la rede e oa bet goulennet d'ar rezistanted gobir sabotaj. Sabotaj a-ziàr petra a-ziàr hentoù-houarn, a-ziàr peulioù tredan, a-ziàr peulioù pellgomz hag all hag all. Da skouer, ni hon eus ur fun pellgomz amañ. E oa unan etre Brest ha Berlin oa bet sabotet get tud ar vro. Kalz rezistanted ne oa Baouchan Arvor, Bro-Dreger hag dre-amañ, o bern oa. Boudoué. Boudoué tud. Da skouer ama ba koed Malaouen oa bet krouet e 1944 ur maki. Petra eo ur maki? Ur maki a zo ul lec'h ku, ret eo lâr ar wirionez, hein, pell hag ar gerioù vras, met ur lec'h ma vez kavet koadoù, deur, peogwir emañ a-bouez, hein, eit ar yec'hed hag eit evain, lec'h ma vez bodet rezistanted. Ama e oe kaji tri den. Ar soñj oe de vodain ar re-se ama, eit, just a-walc'h, dieubain da skouer kêr Wengamp. Siwazh rezistanted ama zo bet taget dieut an Alamaned hag bout zo bet namm gant bras. Ar serr ar nugent a viz Gouere 1944. Ni a ouia bout zo 13 den, 13 rezistant zo bet lâret an dezhe. Ya. Ar re-unanet zo digouezhet e miz Eost 1944 a-benn ar fin kêr Brest zo bet dieubet nemetken an naontek a viz Gwengolo 1944. Etre der ar hirie n'eus ket met 80 vloaz. N'eo ket kalz un gwirionez, met disoñjet 'vez buan. Ha se zo kaoz 'vez brav dimp derc'hel soñj eus pezh 'neus bevet hon zud-kozh.